syniad ben eisiau gyflawni pan eisiau gychwyn ar Ion. O'n i'n gwybod bod fi eisiau datblygu sut o'n i'n arwain neu rheoli. A dyna fo, do'n i'n gwybod pa sgiliau o'n i'n mynd i ddysgu na beth sy'n dod allan ohono fo, ond o'n i jyst eisiau cael go arni a gweld beth sy'n dod ohono. So'n bersonol nes i elwa o dysgu lot o sgiliau sy'n ni'n gallu cychwyn defnyddio yn sydd bin, sgiliau practical, sydd i rheoli'n hun a'r tîm yn lle gwaith sydd i addasu i rheoli pobl gwahanol, anghenion pobl arall, a sydd i newid y ffordd yn gweithio. So nes i ddysgu lot fawr o bethau, a dim jyst pethau efallai neu defnyddio rhyw diwrnod, ond pethau o'n i gallu jyst mynd yn ôl i gwaith a cychwyn ar sydd bin. So mae'r busnes fi elwa yn yr un ffordd bron iawn, maen nhw wedi cael aelod o staff rwan sydd efo sgiliau newydd, sgilio sydd i rheoli tîm, sydd i gweithio efo pobl yn well, sydd i fod yn well rheolwr. Ac wrth gwrs mae hynna'n elw i'r cwmni oherwydd maen nhw'n cael aelod o'r staff sy'n gallu gwneud eu swydd nhw yn y ffordd gorau wedyn nhw, so mae hynna'n briliant. So'n bersonol nes i elwa o dysgu lot o sgiliau sy'n ni'n gallu cychwyn defnyddio yn sydd bin, sgiliau practical, sydd i rheoli'n hun a'r tîm yn lle gwaith sydd i addasu i rheoli pobl gwahanol, anghenion pobl arall, a sydd i newid y ffordd yn gweithio. So nes i ddysgu lot fawr o bethau, a dim jyst pethau efallai neu defnyddio rhyw diwrnod, ond pethau o'n i gallu jyst mynd yn ôl i gwaith a cychwyn ar sydd bin, oedd yn wych. Rwy'n sicr yn awgrymu bod eraill yn mynd ar rhaglen. Hyd yn oed os ydych chi'n gwybod be gewch chi ohono fo a ddim yn dallt yn iawn, ewch a trio, byddwch chi'n surprised iawn faint ydych chi'n dysgu. A faint o sydyn ydych chi'n gallu dysgu iwsio'r sgiliau yna. Maen nhw'n pethau tymor hir, ond hefyd pethau ydych chi'n gychwyn yn sydd bin.